protège les armes du coffre. Comment ça prouve qu'il y a des armes dans ce coffre? Comment ça, je peux pas les prendre? Tu vas voir, oui. Allez, hop. Voyons voir ce qu'il y a là-dedans. Le micro de Séraphine. C'est vrai que j'ai toujours aimé chanter. Alors après, je vois pas comment on peut se battre avec ça, mais essayons. Don't try to make yourself remember that. Ben, n'importe quoi, elle chante pas faux. T'es juste jaloux. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Qu'est-ce que c'est que ça? Le cercle complètement cassé de Jonah. On va pas aller très loin avec ça. Et il reste la sphère mécanique de Oriana. J'ai jamais compris comment on se battait avec une arme sphérique. Enfin, comment est-ce qu'on découpe des trucs avec ça? Bon, bah, il n'y a rien pour moi dans ce coffre. Il va falloir que j'aille voir ailleurs. Est-ce que tu viens avec moi, petit poireau?